yw Iwan Ward. Fi yw cadeirydd Cylch Meithrin Hermon. Dwi'n byw yn Crymych ar hyn o bryd. Mae 2 o blant fi yn mynd i'r cylch. Dwi wedi bod cefnogi Cylch Meithrin Hermon am sawl blwyddyn bach nawr. Dwi wedi bod cadeirydd yn y cylch am just dros blwyddyn. Fel rhan o'n tîm ni ar y Pwyllgor, mae 'da ni 2 trysorydd, Anita Ward a Catherine Watkins, a mae Susanna Dearden fel ysgrifennydd, a maen nhw'n helpu fi wneud lot o gwaith. Shwmae, Mandy Phillips dwi'n gyd-arweinydd Cylch Meithrin Hermon gyda Bethan James. Ni'n enwebu Iwan Ward, fe yw cadeirydd y Pwyllgor gyda ni. Mae'n weithgar iawn, mae o hyd yn barod i helpu unrhyw beth sy'n eisiau nhw ni mewn a bob tro. Mae'n delwm dda ar rieni a mae'n just yn top man. Mae da Iwan 2 fachgen yn cylch, Caiden a Oli. A mae'n bod da ni'n aros ar blwyddyn, mae Caiden yn mynd lan nawr i ysgol y Freni, a mae Oli'n aros ar ôl da ni. Just y flwyddyn lenni, mae wedi codi arian wrth ni disgo, ffair Nadolig, rasis hwyed. Mae fe just yn good boy. Pob lwc Iwan. Ni wedi codi lot o arian yn cylch yn y flwyddyn diwetha. Ni wedi gwneud sawl digwyddiad fach i codi arian. Yn ddiweddar wnaethon ni ras hwyed. Lawr y Trafynach, neu garwn ni hwyed i fynd o 1 bont lawr yr afon i bont arall. Mae'r plant wedi'n joio watcho'r hwyed yn mynd lawr yr afon, a joies i blwchu. Gaethon ni disgo i'r plant, codon ni lot o arian os oedd ni, a goron ni hwnnw i unrhyw un yn yr ardal yn moyn dod, a fe llon lle'r plant yn ni. Gaethon ni ffair eiaf nôl ym mis Tachwedd, a codon ni lot fawr o arian os oedd ni pobl yn talu carfordydd a gwerthu nwyddau nhw. A gaethon ni auction fach, a codon ni lot fawr o arian yn yr auction. Mae pobl hefyd wedi bod yn gwneud pethau i ni. Gaethon ni cyfraniad o tractor yn, codon nhw lwmpi fach o arian i ni, a roion nhw hanner yr arian i Cylch Meithrin Hermon. A mae pethau fel yna'n help fawr iawn i'r cylch yn yr ardal. Gyda'r arian i codi, ni'n defnyddio fe i brynu adnoddau newydd i'r cylch, gwella pethau yn yr ystafelloedd sydd gyda ni, a i helpu talu rent, a os oes unrhyw beth ar y cylch, fel ink i printers falle, neu papur, bwrdd newyddion newydd, unrhyw beth fel la, i ni'n gallu iwso'r arian o'r pot wedyn i talu amdano. Amser ni'n cynnal digwyddiadau i helpu codi arian i'r cylch, mae'n dda iawn achos mae gwmynt o plant yn dod o tu fas ardal Hermon i'r cylch, a mae fe'n cyfle i dod â rhieni gyda'i gilydd i cwrdd, cael sgwrs, dod i nabod rhieni arall, dod i gwybod pwy yw'r rhieni y plant, achos mae plant yn siarad yn byti plant arall yn y cylch, a jyst i pob un cael dod at ei gilydd i nabod ei gilydd. Amser ni'n hysbysebu am y digwyddiadau sydd gyda ni gyda'r cylch. Ni'n defnyddio Facebook a creu posteri. Amser ni yn hysbysebu i wneud siŵr bod ni'n gwneud yn Cymraeg ac yn Saesneg, fel bod pawb yn gallu gweld. Achos mae rhai rhieni da ni sydd dim ond yn siarad Saesneg, a mae rhai rhieni da ni sydd dim ond yn siarad Cymraeg etre. So mae'n neis bod ni'n gallu cael yn ddwyieithog i dangos i pob un beth i ni'n gwneud yn y cylch. Rydw i'n credu dylai Pwyllgor Cylch Meithrin Hermon
ennill y Gwobr hon, achos maen nhw'n gweithio'n galed iawn gyda'r cylch i cael ei siŵr bod y cylch yn rhedeg mor dda a bosib a'i cadw fe fynd a cadw fe mor poblogaidd a ma fe ar hyn o bryd. A'i codi arian. Diolch yn fawr.